Venimos aquí a Walmart a ver las lavadoras cómo están, banda, y estos son los precios. Los que más me llamaron la atención es esta, la Whirlpool en 7.390, de 10.290, banda. Esta ya la vi en 10.000 afirmativamente y bajó en 7.390. Le voy a dar nada más lo que me llamaron la atención porque yo chequé precio antes, banda, a ver si eran real que bajaban. Y esta que es Mave en 8.990, efectivamente estaba en 11.290, banda. Esas sí bajaron de precio, banda. Esta bajó poco, banda. Por eso no tiene nada de antes ni después ni nada.